hún snýst um svo margt. Þess vegna er hún svo góð. Það er auðvitað að forrita og hanna þennan róbót og leysa þrautir í þrautabraut. Og svo fylgir þessu alltaf hverju ári ákveðið svona þema, þannig að þau þurfa líka að leggjast í rannsóknarvinnu og setja fram rannsóknarverkefni. Læra náttúrulega alltaf svona keppni. Þau eru að afla sér heimilda og þau eru að skrifa ritgerðir og þau eru náttúrulega að læra svo mikla íslensku og það er einmitt það sem við þurfum að gera. Við þurfum að gera þetta eitthvað svona relevant fyrir börnin, að læra eitthvað sem skiptir máli. Ég myndi helst vilja kenna allt svona í gegnum svona verkefni sem að þau eru að vinna að ykkur. Okkur finnst er bara skemmtilegast að vera að keppa með leikvöðu. Svo með rannsóknarverkefni, við erum með kennslu og snjallsíma. Þetta er rosalega skemmtilegt og lærðum og bara vel gert. Ótrúlega gaman. Já. Það er sagt að þetta er búið að vera ógeðslega gaman. Jó, þetta er bara frábært. Í lokin þá voru alveg svona, vissi alveg svona að við myndum alltaf að vinna eitthvað. Æfingin skapar meistarann, það er bara svoleiðis.